Comenti bolleis. Deu deu boxi gei ndi tengu. No, questo io lo riprendo bene come voce. Roberto Bolognesi, calicunu como s'at ispantare ca como chistiono in sardu eo puru, su babbu fut de Casteddu Sardu e mama fut de est de 'idda no, e issos chistionian in sedilesu, babbu chistioniat casteddaiu cun mama aiat imparadu a chistionare in sedilesu. Nois però, eo e frade meu, non semus creschios chistionande in sardu, ma in italianu. Ma frade tuu chistioniat bene meda su sardu? Comente? Frade tuu chistioniat bene meda su sardu? Si, nd'at imparadu dopo. Chistioniat bene. E poite? Po una pariga de de fatores, namus, unu fut ca su su triballu chi faiat babbu fit unu pagu particolare, tando si chistioniat in sardu, su fizu de su marisciallu eccetera eccetera E pois in s'iscola, in sas elementaris, non si chistioniat, non si podiat chistionare in sardu. Questo era. E como, cun sos annos apo incomintzadu a, eo puru a chistionare in sardu, cun meda dificultade. Però a bortas mi domando custu, cale est su sardu, Robè? Cale sardu in Sardinna si podet chistionare? Su miu. Cali est su sardu giustu? Su meu. Su miu, su tuu. Su sardu est unu. No? S'ant contadu unu muntone 'e faulas. Nos ant contadu unu muntone de faulas. Su sardu est unu. Est unu cun pronùntzias medas. Però sa gramàtica est una, su lèssicu, duncas su vocabolàriu, est unu cun unu pagu de variatzionis, su chi càmbiat est sa pronùncia. E tocat a s'acostumai a sa pronùncia de un'atru e cantu ci ponis? Mesora, a bortas mancu cussu, candu sa pronùncia est diferenti meda, cumenti festus fueddendi de certus dialetus de Brabaxa ca si nci ingurtint is cunsonantis, tocat a nci fai s'origa, cumenti si narat in italianu. Però su sardu est unu e s'apu a contai cumenti eus fatu nosu a arribbai a custa conclusioni. Duncas, ite eus fatu? Deu e custu collega miu de s'Universidadi de Groninga, chi issu est informaticu e fiat docenti de statistica. Deu apu arregortu in internet, incumentzu a s'acabu de de custu seculu passau, totu is testus in sardu chi si podiant agatai, totu. E eus pigau unu corpus, cumenti si narat in in inglesu puru, corpus, de duxentucincuantasetimilla fueddus. Su collega miu nci at ghetau is fueddus a su computer, dd'at nau, scioberamì cuatruxentus fueddus comenti bessit, random sampling si narat, seletzioni randomizada, duncas no ddus eus scioberaus nosu, scioberau su computer, cuatruxentus, de custus is primus duxentus chi fiant in su ditzionàriu de Mariu Puddu, duncas arregonotus de su mellus ditzionàriu de sa lìngua sarda che fueddus sardus, e chi non fiant sa varianti dialetali, un'atru dialetu de su pròpriu fueddu, ddus eus pigaus. Deu custus fueddus ddus apu fatus pronunciai a genti de setantaseti biddas diferentis. Fatu sa trascritzioni fonetica e sa trascritzioni fonetica chi dd'eus ghetada torra a su computer. chi at tradùsiu sa trascritzioni in spetrogrammi de sa pronùncia de cussus sonus fatus de genti chi at traballau in universidadis de fonètica eccètera. Duncas, a pustis de custu, su computer at cunfrontau is spetrogrammas de is pronùncias diferentis s'una cun s'atra. Nosu ite eus fatu? Deu apu arregortu is datus, fueddus ddus at scioberaus su computer, is diferentzias ddas at misuradas su computer, interventu nostru pagu e nudda. No? Duncas non seus nosu chi eus detzidiu custu contat, custu est prus importanti, custu est prus sardu de s'atru, nudda, fatu totu sa machina. Oh, ita nd'est bessiu? Cumentzaus de sa gramatica. Sa gramatica apu fatu un'atru traballu. Michael Allen Jones, un'inglesu chi fiat coiau cun d'una femina de Lùvula, Lula in italianu. Issa est de Lula? Ah, ddu connosci. No. Mike Jones? No. No. Fiat coiau cun d'una luvulesa, issu at fatu sa sintassi de su sardu e basendi·sì apitzus de su sardu de Lula. Sono trent'anni che manco da Lula, scusate non parlo il sardo purtroppo. Ah, però ddu cumprendit? Assolutamente Custa femina chie fut? De sa custa femina. No apu cumpresu. Custa femina chie fut? No ddu sciu, no dd'apu mai connota poita si funt lassaus, issu imoi est coiau cun d'una, si apu cumprendiu beni, siriana, eccetera eccetera. E deu apu tradusiu custu libru in italianu cun po s'editori Condaghes. E issu ita at fatu? At pigau is fenomenus prus importantis de sa frasia de su sardu, sa sintassi, e at fatu custa descritzioni. Oh, e ita apu fatu deu? Apu castiau Cussus fenòmenos chi in italianu non nci funt, de su sardu, a tipu a Giuanni bidu l'as, no? Cussa nci funt dus fenòmenos innias, sa partixedda interrogativa a, po fai una pregunta, e sa positzioni de bidu a s'incumentzu de su fueddu, de sa fràsia. Po nai, custu in italianu, custu no est italianu, custu est sardu, no? Apu castiau totu is fenòmenos chi issu, chi non funt in italianu e seu arribbau a setantunu. Però no est chi Mike Jones apat fatu totu, eh, issu at fatu unu traballu mannu, grandu traballu, diaderus, però no at fatu totu. Duncas, facili meda chi nci ndi siant de prus ancora. Oh. Cantu funt fenòmenos gramaticalis a pitzu de custus setanta chi funt de su sardu sceti, ca poi su sardu pratzit unu muntoni de de struttura sintatica puru cun s'italianu, poita ndi benit de su latinu, latino volgare, eh, poita su latinu classicu fiat atra cosa. E duncas is fenòmenos chi funt ugualis funt de prus meda. E de custus setanta e passa fenòmenos, noi non funt pratzius in totu is bariedadis de su sardu, noi, apitzus de prus de setanta. Setanta chi at chi at agatau issu, eh. Custa est sa situatzioni de sa gramatica. Po nai, deu non nau a ndi bollis, no, deu nau ndi bollis, mellus ancora Igresienti, ndi bois. Cussa a nosu non dd'imperaus. Ca poi no est totu su contu, poita chi boleus andai a agatai diferentzias, comenti nant in Iscanu a ndi cheres? A chini ddu scit? E deu nau ni, no, chi. Chini ddu scit, ma a chini ddu scit? A nde cheres chi? In Scanu non nant a nde cheres, nant a nde cheres chi. Si bolis agatai diferentzias, nd'agatas, eh? E fintzas a immoi ant sempri circau diferentzias po pratziri su sardu. Oh. Custa est sa sintassi. Morfologia. Morfologia est comenti si faint is fueddus, no? Pigas, tenis una radice e poi nci apoddas o calincuna cosa innantis o calincuna cosa in fatu o calincuna cosa in mesu, custa est sa morfologia. Diferentzias. Nosu non podeus nai po nai comenti unu fueddu scanesu barrivaladu, cussu de de fai un'agetivu pighendi un'agetivu nou pighendi unu sostantivu, unu nomini e ponendi cussa i e apoddendinci un'atru un'atru agetivu. Cussu nosu non ddu podeus fai. Poi su chi cambiat est sa morfologia verbali, su su sistema verbali. Comenti cambiat però? Candu fais un'atru tempus de su verbu, pigas un'arrogheddeddu, po nai cussu est imperfetu, e nci ponis s'arrogheddu de sa personi, su chi podit cambiai est cuss'arrogheddu in mesu. Però cust'arrogheddu est sa propriu positzioni e tenit su propriu significau in totu is dialetus. Duncas sa diferentzia no est morfologica ma est lessicale, cuss'arrogheddu est unu fueddu a sei. Oh, però is problemas non funt acabaus. Nci ant provau a pratziri su sistema verbali, nci at provau Blasco Ferrer, non farà ddi nai bonanima, e ita at fatu? At pigau unu sistema de unu dialetu de su logudoresu, comenti narat issu, e unu dialetu de su campidanesu, comenti narat issu, però deu seu andau a castiai una pariga e funt totus diversus. Su miu est diferenti de su de Sestu, aundi apu fatu sa circa manna, nosu naraus festus, in Sestu nant femus, no? Duncas, si bolis agatai diferentzias, ma custas funt diferentzias dialetalis e funt diferentzias lessicalis, ita cambiat? Fe est su propriu, no? Mu e stu e no emme e es e st cambiant e s'ateru est uguali. S'arrogu us po sa personi est uguali. Ti faccio un esempio. Deu seu de Guasila. Ah, eh. Fuaus, fuaus, eravamo. Fuaus. Fuaus. Fuaus andaus. Fuaus. Eh, eh. Guamaggiore, due chilometri di di distanza, furistis. Ddu bisi? No, e poi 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 arrieus de prus puru candu candu andaus a a biri comenti ant pratziu logudoresu e campidanesu. Sa matessi 'idda in Desulo, chi in Riones, Ovolazzo e Siria, fuaus e fudiaus, sa matessi 'idda. Sa cosa prus normali de su mundu, sa cosa prus normali de su mundu. Ci funt diferentzias socialis, Po nai, in Sestu ant fatu sa circa manna de su dotorau, cincuxentucoranta paginas po prexetu. Scusa un attimo, Roberto at fatu sa su PHD, no si narat? PHD. PHD in Olanda est su unu gradu prus mannu de su dotorato, no? E sa circa est sa tesi, sa ricerca di più di cinquecento pagine in Olanda e poi at sighiu issu sos istudios e at fatu su docente universitariu puru. E at fatu, at fatu Roberto? Eh? E at fatu, non t'apo intesu. Docente, at continuatu a fare su docente. Si. In Sestu is informadoris cosa mia, apu sceti intervistau a genti de prus de a giru de is otant'annus e chistionant de. Dialetu civili, poita sa L in Sestu dda pronunciat R, civili e cracau, diferentzia sociali. Civili fiat prus acanta a su casteddaju e fiat sa sa lingua de sa genti benestante e su cracau fiat del popolo, no? Duncas in una biddixedda, no? A de nudda, in is annus trinta, coranta, cincuanta, ci fiant giai diferentzias socialis. Duncas si boleus agatai diferentzias nd'agataus sempri. O custa po sa morfologia. Su lessicu, su ditzionariu chi teneus in conca. Si andaus a castiai Apu pigau a ddu fai po setantaseti dialetus duxentus fueddus, traballu 'e macus non dd'apu fatu. Apu pigau is dus dialetus prus atesu s'unu de s'atru, Santu 'Anni Suergiu, su corru 'e sa furca in Maurreddinia, e Orune, dialetu de monti chi giai de su de Bitti chi est a lacana si ndi stesiat de s'undixi po centu. Mentri in Campidanu, de una bidda a s'atra, si ndi stesiat unu, dus, tresi po centu, no? O, duncas, dialetus prus atesu, duxentus fueddus, trintacincu non fiant pronuncias diferentis de su propriu fueddu. Trintacincu. O, custa sa diferentzia prus manna in su lessicu chi eus agatau nosu. No apo biu su de. No, su de Ollolai mi parit ca dd'apu pigau in cunsideru, imoi no m'arrigodu, seu imbecendi deu puru. Oh i totu s'atru est uguali, foras de sa pronuncia. E sa pronuncia comenti podit cambiai in d'una bidda etotu. No? Unu in Sestu chi chistionat civili, narat civili, civili a sa casteddaia, no? E in Sestu poi, po nai, su chi teneis bosatrus de ponni una i innantis de nesso consonantico esse consonante, no? Istrada, no? Sa metadi de sa genti in Sestu Narat istrada. S'atra metadi narat strada. Sa metadi narat tzugu, s'atra metadi narat itzugu. Duncas, poita cussu puru est unu fenomenu naturali, fonologicu, no no nc'intrat nudda pisanu, poi eus a chistionai de is pisanus puru, eh. E no nci est totu cosa chi benit de duas cosas, s'apparato articolatorio Su fatu ca nosu imperaus sa buca e su gùturu po chistionai e cussu fait sutzedi certas cosas. S'atra cosa est chi sa fonologia, duncas totu is regulas chi teneus de pronuncia chi teneus in conca, est guidada de su ritmu. Nosu seus sempri fadendi ritmu. candu fueddaus. E custu tenit unu muntoni 'e conseguentzias. O, in totu is linguas de su mundu, sa sillaba, foras fortzis de s'inglesu o de su tedescu, sa sillaba bollit essi consistit de una cunsonanti e una vocali. Candu cambias de cussu sutzedit cosa. Poita poneis bosatrus sa i innanti de istrada, iscientzia? Poita ci funt duas consonantis, in iscientzia una cunsonanti longa, doppia. E za po non tenni cussu ci ponis una i e ti pratzis su is duas consonantis in duas sillabas diferentis. Ritmu. Torra. Duncas, non c'est nudda de de influssu de lingua straniera, est totu cosa, totu cosa naturale. Oh. Arribaus a custu puntu. Su sardu est unu. Su sardu est unu, su chi nd'est bessiu de su studiu nostru est su sardu est unu. Poita dd'ant pratziu in duus? Ddu scieis comente est cumentzau custu contu de logudoresu e campidanesu? Ddu scieis? E deu puru dd'apu imparau po sbagliu in unu articulu de Marinella Lorici de s'Universidadi de Casteddu, chi at scoviau, ddu narais bosatrus puru, La moglie di Giulio Angioni. At scoviau ca s'imbentori de su chi at imbentau sa pratzidura fiat unu zoologo in su Setixentus, unu zoologo arribau in Sardigna per classificare i quadrupedi e visto che c'era ha classificato anche i bipedi. Il nome di questo zoologo? Cetti, Cetti, mandato in Sardegna a classificare i quadrupedi. Oh! E issu s'est postu a classificai totu, a pratzi, sigumenti sa Sardigna fiat pratzia amministrativamenti Cabu 'e Susu, Sassari e Cabu 'e Giosso, Casteddu, e issu s'est postu e at traciau una linea ideali, e at nau, custu est su Cabu 'e Susu poita ca ci funt is montis, poita ca est in susu, custu est su Cabu 'e Giosso ca ci funt is pranus, eccetera eccetera. E però si nd'est acatau isse etotu ca non torrant is contus, poita su Gennargentu est in su cabu 'e giosso. E pratzendi pratzendi at pratziu sa lingua puru. Pratzendi pratzendi at agatau ma duas cosas, poita non fiat linguista, non ndi sciiat nudda, sa linguistica no esistiat, no, ita at pigau? S'articulu plurali is contras a sos e sas e s'infiniu de is verbus, andai a su postu de andare. Prus de cussu no est arrennesciu a fai. In cale annu fut, Robè? In cale annu fut custa. Millesetecento e rotti, e seu becendi deu puru, custu detallu nc'est in su libru. Sa metadi de de dixiotu seculus, sa metadi. Oh. A pustis de Cetti, in s'Otuxentus est arribau su canonigu Spano, mancu cussu fiat linguista, at scritu custu ditzionariu comente intelletuale generale, però non fiat linguista, sa linguistica fiat nascendi e issu non fiat linguista. E issu in custu ditzionariu puru, però no est no est tanti issu chi dd'at fatu cantu s'editori, A torra custa pratzidura de su sardu in su sardu bonu, su de Cabu 'e Susu, e su sardu malu, imbruttito dalle dominazioni pisane e genovese che insieme alla indipendenza nazionale ci hanno anche rovinato la lingua, l'unità della lingua. Oh. E ah, poi si, su sassaresu e gadduresu funt siculi, siculi, di, aici meda ndi cumprendiant de de linguistica, no? Oh, e bandat beni, e su Spano puru ca non fiat linguista. Poi est arribau Wagner, e Wagner fiat una specia de linguista, una specia de linguista, ma no, sa linguistica nascit in su millinoixentuseixi cun Ferdinand de Saussure. E Wagner fiat un glottologo della scuola tedesca di fine Ottocento e de inguni non s'est moviu mai, non si nd'est mai scotzau. Wagner at pigau, e custu non ddu nau deu, e ddu narat Paulis ca est grande seguace, Giulio Paulis grande seguace di Wagner, l'unica fonte a disposizione era lo Spano. Duncas, Wagner at pigau su chi at nau su Spano, su sardu bonu e su de Cabu 'e Susu, su de Cabu 'e Giossu est arrovinau de is pisanus, poi s'apu a contai cantu funt, cant'annus funt abarraus is pisanus in Casteddu, eh, poita est cosa 'e arridottu. E e Wagner at sighiu cun custa cosa e at traballau totu sa vida po cunfirmai custa cosa. E is atrus ant studiau a Wagner, atra cosa pagu e nudda. E dopo Wagner? E dopo Wagner dd'ant sighiu Paulis, dd'at sighiu Blasco Ferrer, dd'at sighiu. Ma Pedru Casu puru, Pedru Casu puru, a pustis de Wagner. Pedru Casu? Eh, issu cumenti dda pentzaiat? No ddu sciu, no no apu lìgiu mai nudda de Pedru Casu, ma non fiat poeta. No, at fatu unu ditzionariu sardu italianu chi contaiat mila vocàbulos, a pustis de Wagner. Si fa. Però ita narat, no custu non dd'apu ligiu, ita narat de de sa pratzidura de su sardu. Si diversamente o puru comente No, non ddu sciu, no, custu non ddu sciu. Si. O i a pustis de Wagner ita est sutzediu? Candu Renato Soru at Donau s'incarrigu a sa professoressa Anna Oppo de ghiai custa circa sociolinguistica a pitzu de sa situatzioni de sa lingua in Sardigna e deu apu ligiu sa relata finali, le lingue dei sardi eccetera, agatas custu arrogu scritu de custu Riccardo Spiga, creu de s'Universidadi de Sassari, E dice, e dividere il sardo in due si è rivelato più difficoltoso di quello che pensavamo, però per ragioni pratiche, per chi? Quali pratiche? No, per ragioni pratiche abbiamo scelto l'isoglossa che è adesso sa linea ideale chi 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 pratzit unu logu aundi nc'est su fenòmenu de su logu aundi su fenòmenu no nc'est, no? E dell'articolo plurale, sos, sas, is. Beh, in su libru non dd'apu scritu ca ancora poita no apu castiau in abastanti in in Ozastra, abarrat s'Ozastra in foras. Mancu diaici arrinnescit a pratziri su sardu in duus, poita s'Ozastra abarrat in foras, poita in Ozastra est us e as. Mancu cun d'unu fenomenu arrinnescit a pratziri su sardu in duus. Custa est sa situatzioni, a pustis de Wagner. Un grande equivoco. O o est una cosa. E beh, a un certo punto, candu un equivoco ti durat prus de unu seculu, oh, poi, nc'est de nai de Wagner, Wagner fiat unu pionieri, po caridadi, no, at incumentzau issu, tocat a cumprendi, est prus facili a fueddai a pustis, no, chi calincunu at sterriu e a pustis de sa sterridura tui podis andai, però, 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 però. Wagner at pratziu is sardus in bonus e malus, puru po chistioni de arratza. Est berus ca totu is europeus in cussu tempus fiant ratzistas. Però, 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 at iscritu i Sardi meridionali di colorito pallido e carattere servile. Da dovuta alle colonizzazioni. E beh, dico allora a tutto c'è un limite, cioè fatto a sardu meridionale e e dd'at serrau su noi. Wagner de linguistica, su chi cumprendeus immoi de linguistica, non ndi sciiat nudda, non ndi sciiat nudda, non nci fiant studius apitzus de su cuntatu linguisticu, non nci fiant studius, sa fonologia dd'ant fondada in in Praga in is annus trinta, sa sintassi ant incumentzau a dda studiai a s'acabu de is annus cincuanta in America cun Chomsky e Wagner castiat in is librus, in is testus antigus, comenti fiat sa forma de unu fueddu e e comenti fiat candu issu fiat in Sardigna. E is atrus ant sighiu in cussa strada. Però candu depiant spiegai, po nai, chini de bosatrus no at intendiu ca sa palatalizatzioni in in campidanesu benit de su pisanu, chini dd'at intendiu? Ita est sa palatizatzioni? A su postu de nai chelu, nosu naraus celu. O. Wagner ita at nau? L'influsso pisano. L'influsso pisano, is pisanos in Casteddu nci funt abarraus otant'annus. Bolit nai, in otant'annus ant mandau totus a scola de ditzione a imparai a pronunciai celu. No? Ita est sa palatalizatzioni? Ita sutzedit? Ch. Custa est sa specializatzioni cosa mia, seu fonologu, deu apu fatu su dotorau in fonologia. Ch. Ita fais? Su coddu de sa lingua ddu pesas contras al palato no ddu sciu cumenti si narat in sardu. Cumenti si narat palato in sardu? Palato molle, il velum, no? Cun su coddu de sa lingua. Si provais. Su de sa 'ucca li namus. Sa 'ucca est totu, però. Su chelu. Su chelu, su chelu, su chelu. Eh, su chelu. Ah, eh, fiaro. Ca deo puru seu pesau in italianu po manera de nai, eh. E su sardu dd'apu imparau a mannu. Duncas, però, cando pronuncias una i e una e, spostas sa lingua in antis, provai i, e, duncas depis abasciai su coddu de sa lingua. O e e dda portai in antis. Sigumenti chistionaus a una velocidadi de cuatru, cincu, ses fueddus a su segundu, Candu pronunciaus unu sonu, seus giai preparendi-sì a pronunciai su chi sighit. E si tui bandas a castiai sa pronuncia de chelu o chimbe, chi tui bas castias in su spetrogramma, bisi, est unu arrogheddeddu piticheddeddu, fintzas in chimbe e chelu, aundi est chi, chelu. Poi una lingua podit scioberai de lassai is cosas comenti ddas tenis in conca, opuru de ddas cambiai poita ca est prus facili. Custa si narat teoria de s'otimalidadi. Oh. Su sardu de cab'e giosso at scioberau de cambiai. Su sardu de cab'e susu de non cambiai. Ita c'intrant is pisanus? Nudda. In olandesu crèsia si narat kerk, in inglesu church, palatalizau. E ita funt andaus is pisanus? Sa palatalizatzioni esistit in svedesu puru, e ita ci funt andaus is pisanus? A innanti de una vocali frontali Tenis sa possibilidadi de fai sa palatalizatzioni o de lassai sa velari. S'olandesu at scioberau de lassai sa velari e s'inglesu e su svedesu de fai sa palatalizatzioni. Cussu est. Poi, poi, peus puru, e peus puru, poita giai Maurizio Virdis in su libru suu, Est parente meu, eh. No est no est parenti suu e no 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 dd'at acotzau, antzis deu seu incertu puru, at giai at agatau ca sa palatalizatzioni est giai rapresentada in documentus innantis de s'arribu de is pisanus. E sighit a nai custas cosas. O s'unidadi de su sardu. Poi a chini serbit a pratziri su sardu? A mei sa cosa chi mi 'enit a conca est divide et impera, no? Wagner dd'at fatu in manera esplicita, sardu bonus e sardu malus, dd'at fatu in manera esplicita. E deu apu intendiu a Giuliu Paulis in unu cungressu narendi ca su sardu fiat giai pratziu a su tempus de is nuraxis. Deu non ci femu, non potzu nai nudda. A su tempus de is nuraxis non ci femu, però ci femu in su cungressu. Mancu issu ci fiat a su tempus de is nuraxis. E s'unidadi de su sardu. A su tempus de is nuraxis, pigaus unu fueddu sardu propriu prelatinu, Gorropu. Eh? Su gorropu! Su gorropu. Ddu teneis bosatrus gorropu? No. Però in Orgosolo si. Eh, eh, Orgosolo, eh, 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 su coru de sa Sardigna Orgosolo, no? Dd'agatas fintzas in Sestu. Cun unu sensu, unu pagheddu, unu sentidu unu pagheddeddu diferenti. In Sestu e in Iglesias est Cuss'arrogu de s'arriu chi non s'asciutat in s'istadi, aundi abarrat s'acua in s'istadi puru, cussu est unu gorropu. Quasi. Non mi nd'arregodu. Seu pentzendi, però no. Tiria, tiria, dd'agatas in dogna logu. Un'atra cosa, macca, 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 ma macca, poita non, deu a fata fonologu non nci cumprendu nudda. Dd'at bòfiu, de aundi ndi benit cussa F? E dd'at chèrfidu, de aundi ndi benit cussa F? No, no, no nc'est spiegatzioni peruna. De aundi ndi benit? Però dd'agatas, no, de Maurreddus fintzas a Orune, a su Limbardu. De aundi ndi benit? De su sardu. No? Oh! E immoi si fatzu arriri. Auretta pagu pagu, Est meda tecnicu però est importante, est una cosa est Su sardu pratziu totu dialetus diferentis in su sardu non si cumprendit a binti chilometrus su restu Bianca Berlinguer filla de tataresu Bianca Berlinguer non si allora Abetai unu pagheddeddu po biri su sardu macus cun su sardu sempri pratziu is dialetus diferentis funt Si ddu lìgiu in inglesu e si ddu tradusu in sardu. The diversity of English dialects in the United Kingdom is enormous. Sa diversidadi de dialetus inglesus in su Regnu Unidu est enorme. This is pretty normal in any large region that has been speaking a language continually for 1600 years. We will find the same thing in Germany, Norway, France and countless other countries. Custu est normali bastanti in cali si siat regioni manna aundi ant fueddau custa lingua po millesexentus annus. Eis a agatai sa pròpriu cosa in Germània, Norvègia, Frància e unu sciasciu de atrus logus. Custa est sa situatzioni de su sardu, est sa situatzioni normali de dogna lingua naturali. Custa est sa normalidadi. Poita sa lingua est sempri cambiendi, sa lingua est sempri cambiendi. E cantu prus pagu cuntatu nc'est intru de dus, ma cambiat aintru de sa propriu bidda, figuradì, no? E a nosu ita s'ant contau? Non fait, nci funt tropu cali est su giustu, cali est su sardu giustu, cali est su sardu bonu. Custa no est linguistica. Si tui pigas su chi narat unu linguista foras de s'Italia, poi custu si dd'apu ligiu in inglesu, foras de s'Italia, unu linguista no ti narat ca sa situatzione de sa Sardigna est strana, ti narat ca sa situatzione est normali. E s'inglesu poi, nci poneus puru totu is dialetus de s'inglesu americanu, australianu, Figuradi, i est totu una lingua scrita a una manera e dognunu dda pronunciat comenti dimoniu bollit. E seus arribendi a logu, no? Poita s'idea est cussa. Oh, totu custa cosa, unu pagheddeddu de polemica nci 'olit comenti unu pagheddeddu de pibireddu serbit sempri. E su sardu si nc'est morrendi. No? Deu apu fatu una circa impari cun unu scanesu e su liburu ddu tzerriau Un condannato a morte che gode di ottima salute. Su sardu est biu, ma si nc'est morrendi. Poita? Poita ca non si fueddat prus in domu. Ma poita? Poita Ddu nau in italianu, no, ddu nau in sardu, ddu nau in italianu e in sardu, perché non esiste più il linguaggio del corteggiamento tra uomo e donna in sardo. Allora, un uomo e una donna giovani sono costretti a. Usare l'italiano per iniziare un rapporto, dopodiché l'italiano diventa la lingua della famiglia, quella la useranno anche con i figli. Custu est unu, però est unu fatore de importu mannu. Una borta, mi parit ca dd'apu scritu in su libru, in su primu cungressu chi at organizau sa Regione apitzus de sa lingua, festus in Sestu, nci fiat Gruppo Folk, beh sempri Gruppo Folk, poita su sardu est cosa folcloristica, e nci fiat custu piciocheddu e ddi nau, e tui su sardu ddu fueddas? E certu chi ddu fueddu, e cun issa ddu fueddas? E certu chi no. Normale. Normale, custa est sa situatzione. Però tue in su su libru naras un'atera cosa importante. Si. Su sardu s'est furriau a sa lingua de sa cunfiantza, a sa lingua de sa cunfiantza. Si si provai, deo dd'apu fatu meda bortas a fueddai in sardu cun una femina disconnota, iih mancu dd'emu posta su manu in paneri iat arreagiu in cussa manera. Si si ti andat beni, si ti andat beni ti torrat a nai in italiano ostentato su chi dd'as narau in sardu, si ti andat beni. Una borta femu in Biddarramosa, si narat Vallermosa, Biddarramosa, e nci fiat cust'omini, custa femina, paesanus, fueddendi in sardu, cosa normali, genti de prus de corant'annus, normali. E intzandus mi seu postu deu puru a fueddai in sardu, apu ordinau in sardu, sa femina fiat sa barrista. Issu m'at castiau unu pagheddu e poi s'est postu a chistionai in sardu. Issa Se gli occhi potessero uccidere non femus noi. Ma propriu offendia, offendia, ca dda femu chistionendi in sardu, deu apu sighiu a chistionai in sardu e issa in italianu. Ca fusti strangiu. Ca it'est totu custa cunfiantza, est cussu, cioè it'est sa lingua, sa lingua est unu muntoni 'e cosas. No est una cosa, est facili a fueddai de lingua, infati de linguistica non nci nd'at nudda, est comente sa la medicina, no? Si unu est cardiologo non est ginecologo, eccetera eccetera eccetera. Sa lingua est su mezu mesu de de socializatzioni prus prus importanti chi nc'est, però ndi fais de cosas diferentis, po nai, oh Candu femu ancora, ddu tenemu che cumpàngiu custu iscanesu chi apu fatu su libru impari, e ddu telefonamu e arrispondiat su fillu e ddu naramu in olandesu, babbu tuu in domu est? E issu narat, eia. Non cumprendiat ca non fiat una domanda ma una richiesta. Custu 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 studiu de sa sa linguista custa parti de sa linguistica si narat pragmatica e una de is cosas chi est bocendi su sardu est su fatu ca chini imparat su sardu e tui ancora fiast nervoseddu ca fiat sa primu borta poita che diaici no est prus non seus acostumaus a fueddai su sardu in manera formali in manera educada, poita ca non dd'imparaus prus in familia, non dd'imparaus in sa scola, dd'imparaus, deu dd'apu imparau de is amigus, nci apu postu annus prima de m'intendi forti abastanza po fai unu discursu in pubblicu in sardu, poita ca deu su sardu fia cussas cosas, sa lingua de sa barrosia, sa lingua de s'arrinnegu, de sa barzelletta, eccetera eccetera. Duncas sa chistioni est complicada meda, no? Potzo ca mi depo andare, non po ateru. Ah. Apo atzapau unu giornale, Sa Natzione Sarda. Eh, eh. E custu giornale m'at colpiu ca no est mancu 'etzu meda, ma fut de su setantotto. Si, mi nd'arregordu. Chi daiat una denùntzia a totu sos insegnantes de iscolas mèdias, elementares, totus chi ddi funt, chi non podiant insegnare prus su sardu. In su In su setantotto. No, non ddu podiat chistionare, no insegnare. Non si podiat. Non ddu podiat insegnare. No, insegnare, non si podiat chistionare. Non podiat chistionare. No, però si tue non chistionias in iscola, intre iscola non chistionias. Beh, sa bintises est arribada su norantasette, però. Si. Sa bintises est arribada su norantasette. Sa bintises chi fut. Sa bintises po s'insegnamentu in s'iscola est arribada e sa battoschentosotantaduos, su nonantotto. Custu in su setantotto ddu tenzo ancora su giornale. E va bè, ma ti autorizziat a insinnare in s'iscola, no? Sa battoschentonorantaduos puru. Prus o mancu ddu scieus totus su chi est sutzediu, no? Però E funt est sutzediu unu muntoni 'e cosas, e po citai cussa femina de Iglesias, mi che non voglio parlarlo in sardo a figlio mio, no? In italiano ca si dd'iat nau, no? Italiano Normali, fiat normali candu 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 seu cresciu deu, fiat normali cussu. Poita in Iglesias totu custas cosas funt sutzedias bint'annus innantis de is atrus logus, no, sa chistioni de minieras, sa genti de foras, comenti babbu miu etotu e eccetera. Ma poita totu custa cosa? Su sardu est unu e duncas podit intrai in sa scola ca est unu, scritu a una manera e dognunu sighit a ddu chistionai a manera sua poita cali est su sardu giustu, su miu, torrendi a comenti eus incumentzau. Ma poita su sardu depit torrai in sa scola? Depit intrai in sa scola, o mellus, poita si depeus movi po fai aplicai sa lei chi esistit giai po fai intrai su sardu in sa scola? Ddu scieis cali est sa dispersioni scolastica in Sardigna? Ddu scieis? Su binticincu po centu, un'annu unu pagheddeddu in prus, un'annu unu pagheddeddu in mancu. De totu is analisi chi apu biu apitzus de sa dispersioni scolastica, in Italia puru apu circau annus in internet, in Italia sa propriu cosa, poita ci funt situatzionis chi s'assimbillant meda cun sa sarda, in su zona de Napoli po nai, però non non aici estrema e non cun totu custu dispersioni scolastica. Mai una borta est nomenau su fatori linguisticu, mai. E custa est una cosa strana, est una cosa strana meda, poita datus publicaus de sa segretaria regionali de sa Cisl dexina 'e annus fait, su trintases po centu de is giovunus, però adulti, binticincu trintacinc'annus, non cumprendit unu testu simpli in italianu. Duncas, tui piga unu piciocheddu chi non cumprendit su chi nc'est scritu in su libru de scola, chi siat biologia, chi siat geografia, chi siat storia, chi siat matematica, e custu piciocu ddu cracant, ddu bociant, ddu scocorigant. De custu no agatas nudda in is analisi de sa dispersioni scolastica. Eppure est simpli, no? Est una cosa logica e candu apu incumentzau deu bollu fai custa circa, sceti ca poi torrant is problemas de sempri, cumenti intras in sa scola, non ti faint intrai, candu apu incumentzau a arregolli materiali, testi scolastici, pagine scelte dal docente, di testi scolastici dei primi del biennio delle superiori, scelti dal docente, non da me, eh? Scelti dal docente, nd'apu arregortu prus de centucincuanta paginas de materie diverse, tutti stessi anni, scuole diverse, no? Po arribbai a unu testu. Un'amiga mia, chi est preside de s'agrariu de Su Masu, Elmas, e fiat coordinatrice de totu istituti agrari de sa Sardigna, su maridu m'at contau chi ant cumentzadu a telefonai, nc'est unu bolognesi in Facebook, in internet, circhendi contus, ma ita bollit, ita ita totu bollit cumbinai, eccetera eccetera. Custa est sa situatzioni. Tabù. Un sospetto, prove non ne ho, ma. Certo che è una cosa molto sospetta il fatto che non esiste in tutte le ricerche che io ho visto un riferimento alla situazione linguistica. Unu linguista italianu mannu, fueddendi de sa zona de Napoli, at iscritu, e uno dei fattori è l'ignoranza dei genitori. Duncas unu pagheddeddu ci seus, là. Togu però, eh, no est sa scola chi, no, funt is babbus e mammas chi funt ignorantis, eh. Custa est sa situazioni in Italia, custa est sa situazioni in Italia. A ita serbit su sardu in sa scola? A imparai s'italianu puru. Eh? A Giovanni Pistola. Deu fueddu diaici, eh? Deu fueddu diaici. Andato sì. Deu fueddu diaici. A cosa tutto è quel gelato? Questo come si chiama, questo, questo modo di parlare? Allora, termini tecnici. Babbu miu fiat analfabeta, ferraresu, e fueddàt italianu, ma non fiat italianu, fiat pidgin si narat, scritu P-I-D-G-I-N. Mama mia, sa segunda elementari de Biddanoa Monteleone, fueddàt italianu, italianu, fiat pidgin cussu puru. Deu apu imparau cussa lingua che lingua madre, cussu, deu apu imparau, sa lingua madre mia no est s'italianu, è creolo, è una lingua creola, poita si narat diaici, candu unu imparat unu pidgin che lingua madre, è una lingua creola. Custu est s'italianu chi fueddaus nosu, ddu tzerriaus italianu, ma no est italianu. Ci funt Setanta, no, abeta, no, boh, là, seu imbecendi deu puru, castia. Cantu funt? Eh si, no, funt setantunu. Femu timendi de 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 m'essi imbrolliau a solu, no, funt setantunu fenomenus chi funt sceti in in sardu, abeta, no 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 no, dai dai, no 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 non bollu, non voglio farmi imbrogliare da me stesso. Allora. No, bintiseti. De custu fenòmenu, de custus setantunu fenòmenus gramaticalis chi funt in su sardu e non in s'italianu, bintiseti funt intraus in cussu chi nosu tzerriaus italianu, bintiseti. Un esèmpiu. Un esèmpiu, un'atru esèmpiu, abeta eh, abeta. Immoi no ddu nau, no dd'apu intendiu prus, ma candu candu femu pipiu narastus totus a chi vuole a chi vuole giocare metta il dito qui, a chi vuole. Chi fiat sempri precediu de a. E no e in Iglesias anni cincuanta fueddastus giai italianu e e ddu fadestus totus. E poi nudda, abeta pagu pagu ah un'atera cosa, sorri mia chi est diplomada de magistrale, est ancora ndi fait custas cosas e s'atera dì nd'at fatu una, immoi non mi nd'arregordu. De su gelato. Ah? De su gelato, su su gustu de su gelato comente fit. Ah, comente est, eh, non mi nd'ammento mancu jeo. Sì, sa becesa. Il gusto, il gusto Quanto tutto est custu gelato? No, est A quanto tutto è il gelato? Italiano. No, a cosa tutto è? Eh, qualcosa del genere. No, no, cussa fiat un'atra, cussu fiat, cussa mi mi dd'at contau un'amiga chi tenit su bar in custa scola de Iglesias E custu piciocheddu, chi non non fueddat in sardu, segundu issu, e dd'at nau, a cosa tutto sono le paste, a cosa tutto sono le paste. E e poi boh immoi immoi no dai scusaimì cosa tutto c'è. Custu ddu faint sas pessones chi non faghent a su sardu. Si si e cussus funt cumbintus de fueddai in italianu funt cumbintus de fueddai in italianu e ite est su risultau allora. Su chi fait a beni su sardu in italianu non ddu narat una cosa gasi. Poita sciri ca est sardu. E cussu, su sardu in sa scola serbit a imparai su sardu e a imparai s'italianu. Però bi est bi sunt dificoltade, bi est dificoltade a intrare a scuola, in scuola. Dd'apu chistionau cun una pariga 'e amigus, m'ant nau, eh ma i dirigenti scolastici iat a tocai a fai partiri sa cosa de sa Regioni. Si sa Regioni fait unu ordinanza, cumenti si narat, non ddu sciu deu, e intzandus ddu faint, sinuncas non ddu faint, aici m'ant nau. Seu incumentzendi a mi movi cun custa cosa, deu seu torrau de Olanda un'annu e pagu cosa, eh, duncas cosa meda non ddas sciu e seu ancora informendimì eccetera eccetera. E però non m'abetu entusiasmu meda su chi apu su chi apu intendiu de sa parti de poi nc'est dinai de spendi, serbit dinai, non nc'est materiali didatticu, non bi nd'at. Bolit fatu. Poita su sardu depit intrai comente lingua veicolare, non cuss'ora de sardu. Po imparai su sardu dd'imparant de prus in s'arruga, in sa strada, cun is amighixeddus. No, serbit a ndi bogai su sardu de cussu ghettu, ca su sardu est sa lingua de is amighixeddus, is piciocheddus barrosus, po contai barzelletas, eccetera eccetera. E po ddis fai imparai s'italianu, po ddis fai cumprendi a is piciocheddus ca su chi fueddant issus no est italianu, est una lingua creola. Imparai a distinghi. Custu prus o mancu est su chi bolemu nai. In su libru nci funt unu muntoni de cosa tecnica, eh, totu motivas, s'apu nau cumenti traballaus nosu e Ma poite, Roberto, una cosa, poite sa zente, su ministeru, sos ministeros timene a fai bintrare sa limba in s'iscola? Su Ministeru, sa lei cuatr'otodue custa possibilidade si donat. E poite non dda No, est sa Sardigna chi depit ponni su sardu, poita sa Sardigna, sa Regioni Autonoma de sa Sardigna tenit su poderi de fai su sardu materia Scolastica. Sa lei, sa lei esistit giai, sa lei esistit giai, però non benit, non dd'aplicant. Una una de is cosas chi funt, femu acanta de imperai una un'espressione italiana, una frase passiva, ca su sardu beru non ddu tenit. Non viene non benit impreada, femu acanta 'e nai custu, ma custu no est sardu, custu est italianu, no dd'imperant, custu est su sardu, torrendi a. No dd'impitant. No dd'impitant bosatrus, in zona mia naraus imperai. Oh e immoi chistionu, ita ndi feus de is sinonimi No? Problema mannu, ita est giustu, como o immoi? E ita est giustu, ora o adesso? E cussa puru est distribuzione geografica diversa, eh? Adesso benit de s'italianu de su nord, ora toscanu. Cumprendi? E a chini bolit pratziri e poita bolint pratziri? Dda tzerriant linguistica sarda, ma est politica. Faint politica. Deu puru seu fendi politica, ma deu ddu nau ca seu fendi politica. E po sos pronomes, segundu vostè? Sunt diversos sos pronomes. E aundi est diversu. Deo, eo, ego. Aundi est diversu tocat a agatai una una solutzioni, comenti tocat a agatai una solutzioni po po sa morfologia verbale. Una cosa, un'arrogheddeddu diaici de sa lingua chi est una fortzadura, un'arrogheddeddu diaici, non morit nisciunus. Beh, dda potzo narrer una cosa? Cando ses in su bancone de sos tzilleris, ormai est unu disisperu. Una de sas cosas chi prus mi fastidin est fu cun a mimmi. Fu? Cun a mimmi. Pronome personale tonico, no? Cun mecum, de su latinu, cun megus. E ite bi fai sa ripetitzione? Ite bi nai, comente bi ddis ispiegas? Ormai ch'est perdiu, cumpresu as? Ch'est No, perdiu. no, no. Tue tenes resone, Ah, ma a ver, a ver, no, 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 le- ti so faende unu, ti so faende unu esempiu Attenzione a no, a non si confu- a non cunfundi variazioni dialettali, ndi sutzedit cosa macca, eh, e cun narendi chi est sballiau su chi narat unu chi chi fueddat un'aturu dialettu. Nanni Falconi Po mei su mellus scritori sardu, pastori, eh? Poeta. E imperat sa doppia preposizione cun a mie. Cun a mie. De a tie. Eh? Patadesu, patadesu. E a Nanni totu ddu podeis nai, ma no ca su sardu no ddu scit. Eh? Issu scit su sardu de Patada. E a nde cheres chi? Ita ti narat ca est sballiau? No, est scanesu. E intzandus, innias, genti seria, genti seria, castiat unu pagheddeddu a sa distributzioni ca li ita fait prus pagu dannu, no? Poita, tocat a pentzai in custu termini, poita, poita at falliu sa lsc? Poita ca at fatu arrinnegai a sa parti manna de is sardus, boliat fata unu pagheddeddu diversa e boliat presentare in manera diferenti, poita non nc'at problema a scriri una cosa in una manera e a dda pronunciare in un'atra manera, castia s'inglesu chi est totu unu coreddu, femu arrexonendindi cun issu oi, gem, gemma in italianu, scritu GEM, get, ottieni, scritu GET, ah eh Comente, si non dd'intendis, si non ddu scis, comente ddu pronuncias? No? Deu s'inglesu, apu scritu unu liburu liburu de cincuxentu paginas in inglesu, beh, mi seu agatau una borta in comente si narat, imbarazzato, ca apu nau recipe, ricetta, fueddendi cun un'americanu e cun un'olandesu, recipe. Però est scritu comenti si pronunciat recipe. Si no ddu scis, no ddu scis, custu est s'inglesu. In sardu is diferentzias de unu dialettu a s'atru funt totu regolaris, benint totu de regulas naturalis. Poi nci funt unu pagheddeddu de machìminis, custu ddus agatas in dogna lingua, ma pagu pagu pagu. Po nai, no ddu sciu si ddu fadeis bosatrus puru, I su sardu su sardu miu candu imperas una prepositzioni cun unu determinativu, custu, cuddu, custu, ci ponis in mesu una i. Cun i cussu. A i cussu, apu biu a i cussu. Bosatrus puru? No, bandat beni. Oh, a a sestu, a sestu, cun i cussu, no, no a i cussu, ma cun gussu. Cun gussu. No? Custa est cosa facili, bastat non ponni sa i e ses a postu, no? Poita totu sa cosa in prus chi pronunciaus in sa grafia non bollit posta, poita sceti, come sa genti chi scriit Iglesias cun sa A a sa fini, no? Totu sa cosa chi est su risurtau de de regulas de pronuncia sincronicas, ativas immoi in sa lingua, no? Cussa poi totu lassada in foras. Si si partis de de cuss'idea arribas, e deu nci seu arribau studiendiddu su sardu in is annus noranta, fintzas de cussu puntu de vista su sardu est unu, però cun regulas de pronuncia diferentes. Po nai, si scriis cani o cane, si ponis s'articulu e pronuncias su cane, eh? E non depis imparai nudda po ddu sciri giai, no? Poita ca sciis su sardu. Mancu in Facebook nc'est genti chi chi, calincunu, unu unu o dus de de milla e passa. Intzandus at a scriri focu e ddu pronunciat fogu poita sciis ca sa cina candu est precedida de una vocali si pronunciat g, fricativa velare sonora. Custa fiat sa primu proposta cosa mia de grafia. Poi ant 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 postu sa sa lsu e ant fatu unu disastru. Sa? Lsu, cussa chi nd'at bogau. Chi fusti in cummissione puru. Che femu in cummissione deu puru e deu non dd'apu aprovada. E deu non dd'apu aprovada. Chie fut su dissenziente? Tu Antonietta Dettori, chie fut sos dissenzientes? E Paulis, Blasco Ferrer. Jorge Wolf puru fortzis. Jorge Wolf puru no fut de acordu. Jorge Wolf. Ti dd'ammentas chi bi fut cun tegus? Ah, Wolf, Wolf fiat, mi parit, Wolf fiat de acordiu poita est unu tedescu innamorau de Brabaxinus, issu puru. E va bè, comunque sa commissione no fut univoca, dai. No, no, mancu po nudda, mancu po nudda. Cun sa lsc is cosas funt andadas in manera diferenti meda, poita sa lsc, sa commissione at aprovau una cosa e cussa dd'apu aprovada deu puru, una lingua po is documentus in essida de sa Regioni e non unu standard. E ite est sutzediu? Su diretori de s'ufficiu de sa lingua dd'at fata passai po essi su standard candu nisciunu organu politicu at pigau cussa decisioni e poi ant furriau sa lsc torra a lsu. Ant lassau sceti fìgiu a su postu de fizu, s'unica cosa chi ant, totu s'atru dd'ant torrau a furriai a lsu. E duncas, ite est sutzediu? Sa genti de cabu 'e giosso at nau, bai, e ant fatu unu dannu chi spereus, spereus, chi arrinesceus torra a portai sa genti a arrexonai, ma si serbit una grafia unitaria, poita su dannu chi ant fatu est mannu. Propriu in minispretziu, candu nci fiat i due criteri, etimologico identitario. Etimologico candu torràt cun su cabesusesu, identitariu candu torràt cun su cabesusesu. Po nai, etimologico est a scriri s'acua, etimologico, latinu, no abba. Est prus forte, est prus. Eh si, eh, eh. Eh. Cumprendi? Cioè i due criteri significa arbitrarietà e infatti est totu unu scioberu arbitrariu chi ant fatu po ndi bogai, po umiliai su sardu de cabu 'e giossu. Politica cosa. Genti chi narendi chi traballat po su sardu at traballau contras a su sardu, poita candu tui ponis sa parti manna de is sardus contras a su sardu as perdiu totu. E cussu est su chi est sutzediu. E imoi est totu finiu. In Catalogna invece comente ant fatu? Catalogna est totu un'atra cosa. Est totu un'atra cosa. Sa Catalogna tenit una burghesia natzionali. Una? Burghesia natzionali. Sa situatzione economica e politica chi est totu un'atra cosa. Est una regione autonoma comente custa in teoria. Aspetta, abeta pagu pagu. Abeta pagu pagu. I sa burghesia catalana fueddat catalanu, sa burghesia sarda fueddat italianu. Cumprendi? Sa classe dirigente catalana fueddat catalanu. Comente ant fatu? Ant postu su de Barcellona ant postu. Ant postu su de Barcellona, ca si ddu podiant permiti. Comente in Francia ant postu su dialetu de Parigi. Comenti in Italia ant postu su dialetu de de is Cortis, non su fiorentinu, de is Cortis. Poita s'italianu chini dd'at standardizau? Italo Bembo nel millecinquecentoventotto se non ricordo male. E sos friulanos? Ah, cussu non ddu sciu, cussu non ddu sciu. Ma su problema po nosu, deu seu fueddendi in Cresienti totu s'ora, apu fueddau in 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 Ovodda, apu fueddau in Siniscola, apu fueddau in Aundi femu de pagu? Bolotana. Ant cumpresu totus. A totus. E deo seu linguista, ma su pubblicu no. Su problema non esistit. Chini scit su sardu beni, su sardu cosa sua, cumprendit s'atru puru. Mancai su de Ovodda si, e a bortas non cumprendit, est normali. Eh ma ti nd'ammentas de sas polemicas chi sun naschias dopo su traballu de sas commissiones? Sì. Chi tue tue as iscrittu norme per la pacifica convivenza delle forme dialettali, diat esser su duamillaeduos o duamillaetres, cando Sì, sì. Ca fut a massimu sa polemica tando. Sì, sì. Cando as iscrittu cussu cussu E ite est sutzediu? Però ti cherzo narrer un'atera cosa. Eh. Tra campidanesu e logudoresu, tando fut Tra campidanesu e logudoresu? Tra campidanesu e logudoresu cun corpos tando cando est bessia sa sa su libriteddu de sa limba sarda unificada cando est bessiu totu ca sos campidanesos narian chi demograficamente Allora, prus campidane ma campidanesu fiat unu unu Ti nd'ammentas sa polemica chi nd'est Sì, nàschida? sì, sì, fiat unu unu tallu de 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 personis a giru a giru de de su comunu de Cuartu e cussu Lepori. I Elena Ledda fut azuntera tando, Sì, fut sì, azuntera tando in su eh, ma, comune ma, ma teniant arrexoni puru poi, però, eh, non teniant arrexoni sceti ma teniant arrexoni meda, poita sa lsu est stetia una prevaricazione. E una fortzadura puru. Una prevaricazione. Oh, ddu scieis E poita deu, deu mancai, e ddu nau apertamenti e onestamenti ca seu fendi politica, però deu seu unu scientziau, ddu scieis ant misurau cun un'atru sistema, non su computer ma con le isoglosse, Michel Contini, chi at fatu su traballu mannu chi at fatu E est andau a castiai cali fiat su dialetu de su sardu prus acanta de sa lsu. Ddu scieis ita nd'est bessiu? E ddoi creu ca Pasquale Onida fiat entusiasta. Noragugume, Noragugume. O Noragugume. O Noragugume. E beh, e nau deu ca ti praxiat, e fia gioghendi in domu, e e custu, e e tui ma chi tui ti ponis dus terzus de is sardus contras ses mortu. E infatti, e difatis, comente est andada? Firmu totu, bociu totu, mortu totu. E immoi est totu firmu, est totu firmu. Custas presentadas serbint a torrai a donai unu pagheddeddu de isperu, de prospetiva, po torrai a strantaxai, a pesai unu movimentu po sa lingua, poita sa politica No at essi facile. No est facile. E chini t'at nau ca est facili? Miga seu nendi cussu, miga seu nendi, deu seu nendi ca s'unica cosa de fai est cussa, facili o dificili, si no dda fadeus eus perdiu. A parti chi nessuna limba durat in eternu puru, eh, no, no, mancu sa 'e Omeru est durada in eternu. Ita cumprendit su politicu? Più voti, meno voti. Ah, fintzas a immoi sa lsc ddus at portau prus pagu votus, at portau scontentu, si si dda giogaus, si dda giogaus, si. In ogni modu cussu diat essere prus chi atteru po dd'iscriere. Si. Sa cosa prus difitzile est a dda sighire a faeddare, ca bi nd'at calicunu chi non dd'ischit faeddare ma dd'ischit iscriere, ma sa cosa mala chi est capitende est chi non dd'ischint faeddare. Tocat a torrai a fueddai in sardu cun sa genti disconnota. Oh, de Urmi seu arrosciu de ddu fai, ma deu dd'apu fatu annus. Deu custa cosa seu narendi a su mancu, dda seu narendi a su mancu bint'annus. Si nosu s'aguantaus su sardu aintru de nosu, no, su sardu est mortu. Poi cussu deus presentaus, mancai mi 'engat prus facili meda in italianu, eh! Eh? Ma nois ddu chistionamus ancora, nois chistionamus totu su sardu. Ma nosu seus becius. Ma sos pitzocheddos, sos pitzinnos, non nde E chi Ma e e ddus chistionas in sardu a is piciocheddos? A is piciocheddos puru? Deo in iscola ja apo chistionadu in sardu, mi cheriant talmente bene. E insaras est fendindi sa parti tua. Ma tocat tocat a fueddai in sardu cun totus. Si ddu fais, ascurta, si ddu fais dexi bortas a sa diri, si donniunu de nosu. A dd'ischis ite non nariat Tullio De Mauro, tando in su duamillaeunu, grande linguista, Tullio De Mauro, grande linguista. Grande linguista, si is àteros non bis imparais in domo 'ostra sa limba a fizos bostros, ca ais pèrdiu totu su patrimoniu. Ca ais pèrdiu totu su patrimoniu. E non solu, e nariat su chi as nau tue pagu a s'ora, e po poder chistionare bene in italianu tocat chi prima ischeis sa limba 'e is àteros. Tullio De Mauro bi seu nande, prima de de Letizia Moratti, fut unu grande ministru. Eia, eia, deu deu dd'apu connotu. E su chi bos est mancau, fumis in s'auditorium de Piazzetta Cavour in Roma, e su chi bos est mancau Est s'iscàmbiu intergeneratzionale de sas mamas chi non chistionant prus cun sos fizos e chi no e chi in sas famìlias non chistionant prus. Una die una pobidda de pastore, fiza de pastore, cun fizos in su sartu, in su negòtziu, in sa butega de sa fruta e de sa 'erdura, ponemi unu chilu 'e cachi a badde chi siat maturu. Ma mi ses cumprendinde? Eia, ascurta pagu pagu. Custa cosa dd'at nau su libru. Unu contu, bi conto chi. Ite bi s'imparat a sos fizos? Cussa ddis at imparau s'educatzione. Ddis imparat s'italianu procedino, italianu procedino ddis imparat. Ma su sardu bi s'imparat. Allora, una borta, in Iscanu, candu festus fendi cussa circa, festus in su forru 'e su pani, su forru 'e su pani, a mengianu chitzi, totus fueddendi in sardu, bint'annus fait, totu genti manna, totus fueddendi in sardu. Arribat sa mama cun su pipiu, poo! Totus, totus, totus funt passaus a s'italianu, poita ca nci fiat su pipiu. Chini, ah? Vi conto unu contu chi m'at contadu unu amigu meu de Aristanis, Antoni Innazzi Garau. Antoni Innazzi Garau est de Villaurbana. Antoni, Antoni, eh. Antonello Garau, eh, su chi fait su telegiornale in sardu. Issu narat, in Oristanis depo esser s'unicu Depo esser s'unicu chi faeddat a sos pitzinnos totu in sardu. Sa pobidda est aristanesa, sardu non nde faeddat, ma sos pitzinnos los at pesados a faeddare in sardu in dònnia cosa. Ca su chi si pentzat est ca a faeddare su sardu non fait si si andat a s'ispidale a fare una visita, no, si andat a s'ispidale a fare una visita si narat ca si andat a fare s'ecografia, sa radiografia, ma in sardu etotu. M'at contadu custu contu. Est andadu a una 'idda, mi paret ca fut a Nuragus, a fàere letziones in sardu comente docente issu. Est arribbau e no ischiat sa 'omo. At bisu duas feminas, s'est abizau ca fun faeddande in sardu tra issas, zughian su pitzinnu cussa su passeggino, faeddande in sardu cun su pipiu puru at nau. E tando at nau, ddas apo faeddadas in sardu e dd'apo preguntau, inue est sa 'omo chi est a fai sa letzione in sardu? B'an rispostu in italianu. Issu ddas at ringratziadas, b'est ca bies comente est andada a finire, ddas at ringratziadas e est andau a custa 'omo. Che arribat custas feminas e fun issas andande a iscurtare sa letzione. Ma tenia passentzia, bisàteros seis beninde a sighire custa letzione in sardu, dda tenies sa sensibilidade, faeddais su sardu, In sardu cun su pipiu puru, bos apo fatu una dimanda in sardu, ma ais rispostu in italianu, non nos est passiu una cosa educada, ma si bos apo faeddau in sardu ananti, Cussu, mi che non voglio parlarlo in sardu a fillu miu, e cussu. Est unu problema mentale Roberto, est unu problema mentale. Est unu problema mentale e comenti tocat a nosu No, si nosu fueddaus a dexi personas disconnotas in sardu, in sa strada, in sa ruga, in su mercau. E cantu seus? Funt funt otanta interatzionis a sa dì. Chi totu sa genti chi beniat oi non seis medas, eh, fiant de prus medas, totu sa genti chi chi beniat a m'ascurtai e iat a fai, no nau meda, dexi bortas a sa dì. In pagu tempus sa sa genti non iat a a pensai prus ca est una cosa stramba ca ti fueddat in sardu, poita no? È così. E non non costa nudda. Imbarazzo, sì, imbarazzo, costa imbarazzo. E ne ho passau prus de cussu, ne ho passau prus de cussu. Ma gosade de prus. Su camion de sa Sindria in sa centutrintunu, mi firmu. E a cantu est sa Sindria? E a boh, tre euro. E de aundi ndi benit? E viene da Arborea e deu sighendi in sardu e issu in italianu. A sa fini no at aguantau prus e m'at nau de tui. M'at nau de tui poita su sardu est sa lingua de sa cunfiantza. Innanti mi narat de fustei e Cando passat a su sardu m'at nau de tui. Custa est, e custa est tragica, e custa est tragica. Custu est su frenu mannu, no? S'ant cravau in conca custu scimproriu ca su sardu no est una lingua normali. E is chi podint cambiai sa situazioni seus nosu. Nosu imperendidda che lingua normali. S'atera die seu seu coladu unu mastru 'e muru, allora vieni ti faccio vedere in italiano eh, ti faccio vedere quello che sto facendo e tando jeo apo nau, como chistionu in sardu, cherzo biere comente, tando seu intrau in sa 'omo. Ti fusti preparendu po sa letzioni de oi? Comente? Ti fusti preparendu po custa serada? E chistionia in sardu, issu sempre in italiano. Il rispetto per l'autorità. Bint'annu fait genti beccia, genti beccia, deu ddis chistionamu in sardu ma rispundiant in italianu, poita po mi fai a biri ca scint s'italianu, dai, a sa prossima. E femu narendi. Però su chi podit cambiai diaderus sa cosa est sa scola. Sa scola. Sa scola tocat a fai aplicai sa lei, tocat a si mobilitai comenti si seus mobilitaus po sa chistioni de s'energia e seus arribbaus a unu risultau formidabile, duxentudeximilasetixentus firmas, mai, chi mai dd'iat crètiu. Cun d'u' annu de ritardu però. Cun d'u' annu de ritardu. Candu nci fut Solinas nessunu s'est moviu. Non ti fait nudda, non ti fait nudda, poita immoi chini nc'est, non nc'est Solinas etotu, non so no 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 non fueddeus de partidus, politica sì, però politica linguistica, non e e cussu, custas presentatzionis deu ddas fatzu po custu Po. Cando est bessidu su libru? Undixi annus fait. E. Nd'at fatu medas presentatzionis. Eh? Nd'at fatu medas presentatzionis. No, ca femu in Olanda. Ah, pagas, tando. Nd'apu fatu dexi in un'annu. Dexi in un'annu. Non ci femu. E poi E naraus ca non ddis at fatu prexeri meda a biri ca, comenti l'apu fatu innoi, in manera curreta, is scimprorius chi ant nau ddus apu scobertus e non ddis est praxiu meda. Su libru no esistit po s'Universidadi Italiana de Sardigna, non esistit. Stai smontando Sto smontando quella poli quella politica spacciata per linguistica, perché è politica e non linguistica. Pagu e pagu meda ndi scint de linguistica. Quindi tue naras la salvezza deve venire dal basso. Si. Sa politica cussa non podet. podet fai nudda. Sa politica candu fragat votus già si movit. No, Nardu, però a parte cussu non podet fai nudda. Sa politica, diant a depi cumprendi, ita cumprendint su chi nant is de is universidadis italianas de Sardigna? Intendint a cussus. E funt una cosa, cioè, est totu genti chi papat de su propriu logu, s'Italia. In suba de sas chimbanta minoritàrias in via de estintzione semus a su trintasetèsimu postu. Sa cosa no est brillante meda, eh. In su mundu. Capito? Custa est sa situatzione reale, eh. In suba sas chimbanta minoritàrias in via de estintzione, repito, semus a su trintasetèsimu postu. Si. Custa est sa situatzione. Custa est sa situatzione, Robè. Ma sa situatzione, e ita cumportat custa cosa? Su fatu chi is piciocheddos non fueddint prus in sardu. Sa Sardigna si nci morrit. No, no nc'est economia. Sa genti, sa genti, sa genti chi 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 podit si ndi andat. Deghemila abitantes de mancu ogni annu. Si, ma is fillus ddus faint in logu allenu. Innoi non ndi faint. E est sa Sardigna chi si nc'est sparessendi, non su sardu. Poita candu candu si nci morit sa lingua si nci morit totu su Totu, totu. E nc'est pagu de. Però s'ant nau, no, abbiamo altro a cui pensare, abbiamo ben altro a cui pensare. Là, là. Eia, risolvimi il problema della ispezione scolastica, risolvimi, eh? senza, senza la lingua, risolvimelo. È tutto in mano nostra, è tutto in mano nostra. Si non fadeus nudda, est spaciau totu. Io so pessimista meda. E deo puru seu pessimista, però c'è anche l'ottimismo della volontà. Io chiederei a Roberto se può finire una giornata, un'ulteriore giornata, oggi siamo d'inverno, siamo in primavera, secondo me ritornare un po' di, di gente in più, secondo me, sto parlando in italiano, quindi siamo capiti. Però su sardu si cheret Si podet fintzas organizare, no como dd'as bisu custu su movimentu chi est naschiu po sa po s'ispopolazione energetica, per semplificare. Quindi cando cheret si podet mobilitare puru, si podet mobilitare po custa cosa. Custa custa cosa m'at donau Cioè, no est chi bi coraggiu meda. Cantu b'ant postu a s'organizare? Unu mese? Si, unu mesi. Io no apo però A giru de de ferraustu, a giru. Quindi Eh? Tempu de ferias. E tempu de ferias, fatu totu totu fatu aposta. Como si cheren mobilitare po un'atera battaglia po unu momentu cale fiat politicu, quindi si cioè sa volontade bi cheret. Ascurtai, deu fintzas a immoi apu chistionau cun duxentus personas in Sardigna in d'un'annu. No est meda ma nimancu nudda. Duecentodieci. Duecentodieci. E si abarraus in cuntatu, cioè tocat a ndi bogai, a torrai a pensai in manera colletiva, cioè unu a solu non ci dda fait, no? Serbint prus concas. E beh, intelletuales chi dda pensant comente a ti, che nd'at? Possibile chi non che nd'apat? Oh, ma intelletuales chi si pigant sa pensione olandesa e non papant de s'Italia non nci nd'at meda, si dice. Eh, deo tengu una bella pensione olandesa e sturant sa.